Hola bien amigos de YouTube, soy Jesse Gaming con un nuevo video para el canal. Sí, hice un video hoy y voy a hacer otro más. Yo le estoy diciendo que le voy a hablar, que el lunes le voy a hablar a su novio o hombre. Nada, olvídalo. Me dice que no. No quiero más problemas. Lo que te diciendo que el punto que va a decir. Pero va a contestar. Punto que va a decir. Desde que empezamos a ser amigos, desde que empezó 7 grados. Y mira, aunque digas que ya no quieres ser mi amigo, no te has dado cuenta que todavía lo eres, aunque digas que no. Oh, shit, ya se importa de mí. Wow. I feel like a dick now. Damn. Wow, yo no sabía. Wow. No somos novios ni nada de eso, pero... Wow. No me creas. Ok. Cuando yo ponga este video y ya va a ver el video. Y en la escuela me va a hacer algo. Hacho. Bueno, yo espero que les guste este video. Si les gusta, dejen un like. Como siempre recuerda, su amigo ya sigue a mí. Ya fuera. Adiós amigos. Que disfruten.